Ukioq 2021 aprilip aallaqqaataa aallarnerfigalugu nunatsinni ujakkaarluni unammersuarneq Aasianni ingerlanneqarpoq. Uani aallakaatitassiami unammersuarnermi ulloq kingulleq aamma unammersuarnermi misigisimasat paasisaqarfigissavagut. Stafettimilu unammisut apissinnerit malinnaavigilaariartigit. Maannakkut taanna aporfiartarput, startnummer 27, 3, Hans Rafaelsen, ASP. Pinajoortut apuullutik. Hans Ivanov, Christian Christoffersen, aamma Ulla Sandgren. Maannakkut aporfiartarpoq, startnummer 26, 3, Adam Gudjørnsen Lille, MSP Narsaq. Sisamatut apuulluni, peqatigalai Martin Ryberg aamma Peter Bergman. Maannakkut aporfiartarpoq, startnummer 29, 3, Niels Berthelsen, SSP Narsaq, apuulluni. Peqatigalaalu Ulrik Kreutzmann, aamma Christoffer. Tamakkerput. Suu, tassa tamatta apuuppagut. Qanoq ippa? Nuanneq. Ajunngitsorujussuarmik aamma løjpe. Aqqutaa ajunngitsorujussuuvoq ullumikkut. Ippassartupajaa ippoq. Qanoq inissippisi? Massakkut tassa ajugaavugut stafettini 40-49 ukiulinni. Pilluaritsi. Qujanaq. Qanoq ippa aqqutaa? Ajunngilaq. Utoqqasaannguanngorluni sussaanngilaq. Peqatigalaalu Maria Lundblad aamma Agnete Greger. Qanoq ippa aqqutaa? Nuanneq. Sikkaluarluni nuanneqaaq, aqqutigeqaaq. Qanoq inissippisi? Arnani ajugaavugut. Pilluaritsi. Qujanaq. Maannakkut aporfiartarpoq, startnummer 31, 3, Andreas Sørensen, ASP. Apuutissalluni Andreasillu peqatigalai Paneeraq Sandgren aamma Hanne Christiansen. Qanoq ippa aqqutaa? Ja, nuanneq. Pisiartuusiu. Appappapi. Qassinngorpisi? Tunngorpugut. Pilluaritsi. Aapi, qujanaq. Stafettimi ajugaasunut medaljanik agguaalinnakaseqaat. Uani stafettimi en, to, tre-nngortunut ASP-p ataqqinaammik ilaasortai medaljanik agguaasuupput. Angutini 20-nit 39-nit ukiulinni stafetternermi kuultinnapput NSP Nuummeersut, sølvinnapput SSP Sisimiuneersut, bronzinnallutillu ASP Aasianneersut. Angutini 40-nit 49-nit ukiulinni stafetternermi kuultinnapput SSP Sisimiuneersut, sølvinnallutillu ASP Aasianneersut. Angutini 50-inik 49-nit ukiulinni stafetternermi eqimattat kisimillutik kuultinnapput ASP Aasianneersut. Arnani 20-nit 39-nit ukiulinni stafetternermi kuultinnapput NSP Nuummeersut, sølvinnapput ASP Aasianneersut, bronzinnallutillu NSP Nuummeersut. Arnani 40-nit 49-nit ukiulinni stafetternermi kuultinnapput NSP Nuummeersut, sølvinnapput ASP Aasianneersut. Arnani stafetternermi NSP Nuummeersut kuultinnakkamik soorunalimi nuannapput. Nuanneqaaq, soorunalimi kuultinnakkatta nuannaaqaagut. Qungujulaaq. Aasiannuan. Ii. Seqinnarik. Ja. Inuit inussiarnit. Ila. Aamma aqqutaani ima qiimmassaallutillu pigamik nilliallutik taamaalilluni aamma suli qiimmannarnerulluni sukkatsinnarulluni. Nuanneqaaq. Ujakkaarluni unammersuarfik 5 kilometerinik takitigisumik aqqusiugaavoq. Unammersuarnermilu takissutsit assigiinngitsut unammiffigineqarput. Unammiffik naannerpaaq 2 kilometeriuvoq, ullorlu kingullermi 50 kilometeri takinerpaamut unammiffigineqarpoq. Tamaani ulappugut. Suu, ulapinnalaarniarput tulleriiaaleraangat. Qanoq ippa sulinersi? Ajunngilaq, massakkut ajorusassaanngeqaaq. Ja. Ullumikkut naggataarpusi. Suu. Ataatsimut isigalugu. Qanoq nalilersinnaaviuk ataatsimut tamaat? Tassa ajorusassaanngilaq, ajorinngitsorujuuara. Suu, imertitsini eqqarsaatigalugu ajorinngilaq. Maannakkorpiaq qapukkiartorpoq startnummer 23, Martin Møller, NSP. 50 kilometerit ingerlareerlugit. Angutini 40-nit 49-nik ukiulinni siulliulluni tikippoq Martin Møller, aperaara qanoq misigisimanersoq. Ja, det gik godt. Men det er altid hårdt. Sidste 10. Nu kan jeg mærke det. Jeg har kørt hårdt hele vejen, så ja, det kan mærkes nu. 20-nit 39-nit ukiulinni siulliulluni tikippoq Christian Christoffersen, qanormita misigisimava? Nuanneq. Ja. Aamma sila toominarnerma. Sivikinaarpoq. Unamminermi aamma ajutoortoqartarpoq. Ullormilu kingullermi uniinnartinut ilaavoq Kaalinnguaq Lennert, soormitaavaana uniinnarsimasoq. Ullumi ullut tulliit stressinnaavinnikuulluni assut qamuuna aamma qasunaarami nukissaarullunga. Ullut siuliini qanoq ingerlavit? Ajorpallaanngilaq, akuerisassaavoq qanoq sungiusarnikuunera. Startnummer 23, Martin. Ja, peqataanera ataatsimut isigalugu qanoq ippa? Tulluusimaannarpoq. Ulloq kingulleq qanoq atorpiuk? Ajunngilaq, 15 kilometerinnarama. 49 minutsimiikkunarpoq 48-mikkut. Ajunngeqaaq, ajunngeqaaq. Qanoq ippa aqqutaa? Nuann', pingasangajappoq, nuannerpallaangajappoq. Ingerlaarnerit? Kuna nuann'. Nunguillunga nunguppunga. Nummer 63, Finn Jensen, ISP Narsaq. Ingerlaannaq ajunngilaq. Niels Petersen, naatsorsuutiginerani ISP. Ingerlassuarnerugunarpunga. Ja. 67-inik ukiulik, ukiut 37-issaat GM-imut peqataasoq, NSP-meersoq, Salomon Eliassen apuuteqqammerpoq. Qasunarpoq kisianni qimmuutissoq. Nuanneqaaq. Aamma appagu peqataaqqissaaq. Tassa ajunngikkiarta. Ajunngikkiarmajaat peqataajavaannarpoq. GM tamaat nalilissagukku qanoq ippa? Nuanneq. Tassa imaat. Kuanarneq malillugu imaat. Uummajassannaqaaq soorlu init eqiaallalluni. Taava isiginnaartaat amerliallatut. Ullumikkut naggataaq 30 kilometerimut apuuppara. Ingerlaannaq ajorinngilara aamma. Nuann', qalluitsiarsuariarluni naggataatigut. Ajunngitsorsuunngorpoq. Apuuttorpunga. Arnani 50-init 59-inut ukiulinni 20 kilometerertuni siulliulluni tikippoq Hanne Christiansen. Qanormita ulloq kingulleq misigivaa? Ulloq naggataa takisuunik ingerlaarujuttarnikuunngeriarama kia nukarlernut saatsinniittunut tiguartinnaveersaarlunga imminut nammineq tempora atorniarsariinnavillugu. Maannakkut kaajallaappoq startnummer 9 Qulutaq. Maannakkorpiaq apuukkiartorpoq start nummer 55, Ria Jensen, ESP. Qanoq ippa? Pikkunaq. Kisianni pikkusuppunga. Aappaagu 60-ilipput. Tassa aamma kaajallaanikuuvoq. Aa, qassit kilometereeravit? Qassit kilometereeravit? 20. SSP. Aa. Maannakkorpiaq apuukkiartorpoq start nummer 50, Christoffer Olsen Heilmann, SSP. Tikilluarit. Uina. Tikiluumivit? Tikiluumivunga. Tikikkusunnermi balanceeruttorama. Qanoq ippa aqqutaa? Nuanneq. Pikkunaq. Kiallannersaaginnarlunga. Qassit kilometereeravit? 30. Nuanneq. Unammineq tamaat ataatsimut isigalugu qanoq angusaarpit? Unammineq tamaat ataatsimut isigalugu uanga tassa angusakka ajugaasaqattaarpunga. Taavalu angutinik inersimasunik stafetteqataagama tassa nummer 3-oqataavunga aamma. Ukioqatikka eqqarsaatigissagaannikkut ajunngitsumik ingerlavunga, ajugaaffigisaqattaarpakka ullaakkut. Taava stafettimi inersimasuniikkama, tassani 2-uvunga. Tassani misigisimalaarpunga naa sungiusarluarnerulaarsimassagaluarama taamatut. Kisianni ajunngilaq. Unammersuarnermi tamaviisa aallartikkamali itsiusaqattaaginnavippunga. Aatsaat taama angusarissaartigivunga. Under GM her, så har jeg vundet fire guld, så det var sådan ret optimalt. Også du gør fire, du gør. Qassinik medaljennappit? Fire. Fire. Angusarissaaqaanga, ilimagisanni angusarissaarneruvunga. Ulloq siulleq seniorimi aamma guldinnaariarama. Taava ima, ja, stafettimi aamma guldinnappugut. Ullumi guldinnallunga. Taava sprintimi seniorini 3-nngorpunga. Unammiffiusuni sisamani tamarmik medaljennaffigakka. Tuukkallu marluk. Qassinik ujaminnappi? Sisamat. Naak? Ulluni taakkunani unamminermi qanoq angusaqarpisi? Angusarissaarpunga. Illimmi? Fire-nngorpunga. Unammineq peqataanera eqqarsaatigalugu takorluugara angorusutaralu angusutut misigivara. Tassa angusarissaarusullunga siunertarisimavara peqataaninni. Top 3-mi inissisimarusullunga. Taannalu piviusunngorpoq. Tassa en, to, tre tamaasa pissarsiarivakka. Medalje atigakku qanoq misigisimavit? Nuannaaruloorpunga, ingammik ullumikkut arnat tamaviisa ajugaaffigalugit. Qanoq. Nuannaarnermi nuannaarnerulluni qanoq unorpoq soorlu. Nassuiaruminaappoq qanoq nuannaartiginerlunga. Ila makku sisorartartut toqqat unammillugit ajugaaffigalugit nuanneqaaq. Ingammik ulloq siulleq paaseqqaarakku ajugaallunga tupangaarama qissaseraluarpunga upperinnginnerma. Iluk nuannaaqaaq. Ja. Qangamita medaljennakkama taava 40, 41. Medaljakka massakkut 42-nngorput. Ah, ja, men jeg har fået en del medaljer før, så det føler måske ikke så meget for medaljerne, men jeg føler meget for løbet. Altid, når jeg konkurrerer, så er det, om ikke spændt, men jeg kan rigtig godt lide at løbe alt, hvad jeg kan. Også i dag, så selvom jeg er et godt stykke foran de andre, så løber jeg alt, hvad jeg kan alligevel, og er ret træt i mål. Så Så på den måde føler jeg, at konkurrencen betyder meget, men måske ikke så meget medaljen. Alianaarpunga taamatut apuussoriarlutik medaljennattut. Alianaappoq taamatut pissarseqqilaarluni. Tupanneq. Tulluusimaarnarpoq, nuannarpoq. Det var rigtig fedt. Jeg var sådan stolt over, at jeg kunne. Soorunami nuannaarutigisarpara massakkut naatsumik oqaatigalugu qanoq oqassanerpunga. Nuannaarutigisarpara soorunami pissutigalugu aamma tassunga tunngasumik sungiusarnerit allallu ingerlasarmata. Aamma neriuutigalugu allat takunnittartut tamakkununnga kajumissuseqalersinnaajumaartut uagut taamaattunik pissarnitsinni. Toqquinnarnagit uagut inissittaratsigit taamaattumik nuannaarutigisarpara. Unammiffissi qanoq angaajuk? Nuannertorujuuvoq. Sungiusartarfissinninngaanniit qanoq inneruvoq? Imaanneruvoq. Banen, den er rigtig fin. Den er hurtig, den er ikke så hård, den er ikke så mange bakker, måske, som vi er vant til andre steder fra. Så, men det gør jo bare, at man skal løbe hurtigere. Så må man bare give alt, man har hele vejen. Så man skal nok blive træt alligevel. Men ja, den er rigtig fin og hurtig bane. Egentlig ret hurtig bane, ja. Aasianni uanga aatsaat GM-eqataavunga langrenimik. Tassa tusaamaannarpara Aasianni arpaffigittutut eqqaasaraat. Soorunami Sisimiuninngaanniit aamma uanga allaanerulaarpoq ingerlariaasia. Taava aamma ilaatigut immaqa aputikilaarnera taanna allaanerussutaalaarpoq uannit. Sisimiuni aputikittorujussuugami aallarnissarput tikillugu. Taava aamma ilaatigut immaqa aput aqillunilu ingerlavigiuminaalaartarpoq. Sangusarissallu ilai, qanoruna, sangoriaavallaalaarlutik. Allaanerulaarpoq Sisimiuninngaanniit sangorissat ilaanni amerlanermik taavalu løjpe pitsaanerpaanngilaq, taamatut oqaatigisinnaavara. Det var lidt hårdt, men det bliver overstået sådan hurtigt. Ja, det var hårdt, men man skulle bare tænke på, at nu kommer man i mål, og så er det bare næste dag igen. Nuanneq, assut løjpe apiumaataarnikuutigaluni manna piffissaq kingulleq apilluaqattaarnikuugami taava løjpiliortut apusersuilluarnikuulluni, assut løjpe pitsaavoq nuannerlunilu. Tassami sakkortussusaa taamatut nuannerpoq. Unammiffipput manna Aasianni løjpe. Uanga nammineq misilittakkakka najoqqutaralugu Aasianni pitsaanerusumik løjpeqarfeqarsinnaanngilagut, manna pitsaasorujussuuvoq. Aamma unammiartartut avataani maanga tikittartut qilanarisarpaat Aasianni løjpe qanoq ittuunissaa allanngulaartuartaratsigu. Aamma naatsumik oqaatigalugu løjperput qasunartuuvoq, qasuersersuarpianngilaq, ammukajaat sangorissat qummukajaallu imminnut ungasippallaanngitsut pingaartumik avani ungasinnerusumik tamakku ingerlattaratsigit. Unammineq tamaat GM-i naammassivoq ullumikkut, qanoq nalilersinnaavigit? Tassa ingerlanneqarnera nuannersorujussuuvoq, aamma unammisut imminnut ataqqinerat holdlederillu tamarmik assorujussuaq ataqatigiipput. Suleqatigiilluarlutillu unamminartortaani ikiuteqatigiippallattarsi holdlederit unamminartoqaraangat, taamaattumik tamakku naammassilluarput. Aammalu unammisut eqqarsaatigissagutsigit tassa Martin Møller nalunngilarput sukalanersaasut, kisianni tulleqalernikuuvoq Bjarne Hansenikkut Christian Christoffersenillu, tassa taakku assut takutitsilluarput aamma. Taavalu arnani aamma inuusuttuaqqat meeqqallu assorujussuaq piukkunnartunik peqarpoq siunissaq eqqarsaatigalugu, taamaattumik kattuffiup sungiusaasunik ilinniartitsinera ukiuni kingullerni massakkut imminut akileriartulerpoq, neriuppugullu taakku siunissamut kalikalaariumaartut meeqqanik allanik, taamaalillunilu timersuutitsinni amerliartornissaa meeqqat inuusuttuaqqallu neriunarluni. Tassa GM-i takuteqqippaa sungiusaasoqarneq pingaartorujussuusoq, taakku sungiusaasut kattuffiup sungiusaasunngortitai Norgemi taakku kinguneqariartulerput meeqqat inuusuttuaqqallu amerliartorneranni, taannartaa siunissamut qilanaarnartorujussuarnik takutitsivoq. tassani sisorallaqqissutsikkut, qasujaassutsikkut, assorujussuaq meeqqat inuusuttuaqqallu imminut unammilluaramik takutitsilluarlutik. Ulluni sisamani unammersuarnermi peqatigiiffiit medaljiat pissarsiaat tassa innorluutillit aamma meeqqat inersimasullu angerlaassaat katillugit imatut isikkoqarput. NUP Nuummiit arfininnik medaljiannappoq. ISP Ilulissaniit arfineq-marlunnik medaljiannappoq. SSP Sisimiuniit 25-nik medaljiannappoq. ASP Aasianniit 58-inik medaljiannappoq. Amerlanerpaanillu pissarsivoq peqatigiiffik NSP Nuummeersoq, tassa katillugit 69-inik medaljianik angerlaassilluni.